Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 15 kaji 1 kaw na 10 du hkra rai nga ai. Dai rai nna, dai ni hpe ga shadawn hku shi tsun ai gaw, nanhte hta na marai langai mi sagu 100 lu ai hta na, sagu langai mi mat yang, dai 99 hpe nam maling e naw tawn da nhtawm, dai mat ai sagu hpe mu la hkra n hkan tam ai kadai wa nga na rai ta? Dai hpe mu la jang, kabu gara ai myit hte shi a lahpa hta mara hpai wa nna, shi a nta de du wa jang, shi a jinghku jingyu ni hte htingbu ni hpe shaga la nna, ngai hte rau kabu gara nga ga, nye a mat mat ai sagu hpe ngai bai mu la se ai, nga nna shanhte hpe tsun na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, mat mat ai sagu kasha a ga shadawn lam na la lu ga ai. Wa sara byin Francis tsun ai, anhte shada da tsawra hkuhkau ai lam gaw, Karai Kasang ra ai hkrang nan re. Shi hpyi mara lu ai ni, machyi ai wunma hta masha zawn rai nna, n hkum tsup ai kaw sa du ai lam gaw, Hparishe ni a matu myit pyi n dang myit ya lu ai. Shing rai makau kaw yu mada ya nga ai gaw, yawm mat ai sagu hpung masha ni, n-gun yawm mat ai nawku hpung masha ni a matu yu reng lanu lahku ya ai mung re. Bai sagu rem wa ngu ai ni, tinang a sagu lawng hta shang wa ai sagu hpe chyu sha, yu gawn lajang taw nga n mai ai. Dai hku galaw nga yang, kaga lam shut taw nga ai sagu ni hpe mung jasum kau na gaw teng sha re. Dai hta n-ga, dai sagu a hpang de kasi la nna, hkan nang mat wa ai kaga sagu ni hpe mung jasum kau na sha re. Karai Kasang gaw mat mat wa ai sagu ni hpe tam na matu, shi a kasha hpe mungkan ga de lat dat ya sai. Ya dai ni nawku hpung gaw Madu Yesu a hkye hkrang la ai magam matut manoi galaw ai a majaw, Karai Kasang kaw sa shingbyi ai ni, myit malai ai hte bai wa ai ni a majaw, kabu awng sharawng nga ga ai. Dai majaw, nawku hpung masha ni yawng ya nga ai sagu ni hte myit dik na n nga ai sha, nawku hpung hpe tawn kau da ai ni, nawku hpung a sharin shaga lam ni hpe hkap la na yak taw nga ai ni, Madu a kabu gara shiga n chye shi ai ni hpang de sasana galaw na lit nga ga ai. Dai gaw Madu Yesu ra ai hkrang nan rai nga mali ai law.